Yfirgnæfandi meirihluti finnskra þingmanna greiddi atkvæði í dag með umsókn Finnlands aðild á Atlantshafsbandalaginu. Bæði Finnland og Svíþjóð ætla að sækja formlega aðild á morgun. Formlegar meirihluta viðræður á höfuðborgarsvæðinu eru að hefjast í Mosfellsbæ og Hafnarfirði. Óformlegar viðræður halda áfram í Reykjavík. Þreifingar eru komnar af stað í Grindavík, eina sveitarfélaginu þar sem Miðflokkurinn vann sigur. Einn ríkasti maður landsins hefur stofnað fyrirtæki sem ætlað er að aðstoða þau sem sett hafa fram lausnir í loftslagsvánni. Davíð Helgason segist ekki ætla stunda nein grænþvott, heldur verði raunverulegra lausna leitað. 11.000 tonn af malbiki fara á flugbrautirnar tvær á Reykjavíkurflugvelli. Völlurinn var síðast malbikaður fyrir 20 árum. Öryggið minnkar ekki meðan á framkvæmdum stendur, segir flugvallarstjórinn. Flest öll fyrirtæki í ferðaþjónustu á Norðurlandi hafa nú lokið við að ráða starfsfólk fyrir sumarið. Þar eins og víðar land er orðið full bókað á flestum helstu gististöðum. Komiði sæl. Bæði Finnland og Svíþjóð ætla á morgun að leggja inn formlega umsókn aðild að Atlantshafsbandalaginu. Yfirgnæfandi meirihluti þingmanna á finnska þinginu samþykkti í dag að sækja aðild. 188 af 200 þingmönnum á finnska þinginu greiddu atkvæði með aðildarumsókn eftir umræðu sem stóðu í 14 tíma á þinginu í Helsinki. Skömmu eftir að niðurstaða þingsins lá fyrir skrifaði utanríkisráðherra Finnlands Pekka Ólafi Havistó undir umsóknina. Og það gerði einnig Ann Linde utanríkisráðherra Svíþjóðar í dag. Det känns stort. Det känns allvarstyngt. Det känns som att vi nu ändå har landat i det som vi tror är bäst för Sverige. Umsóknir Svía og Finna verða lagða fram í höfuðstöðum NATO í Brussel á morgun. Það er nokkuð ljóst að nær öll aðildarríki NATO styðja umsóknirnar og vilja flýta inngöngu Svíþjóðar og Finnlands. Við gewinn mit Finnland und Schweden zwei geschätzte Verbündete, die die Verteidigungsfähigkeit der NATO stärken werden. Deutschland wird sich dafür einsetzen, dass das Beitrittsverfahren sehr zügig vonstatten geht. Undantekningin Tyrkland. Erdogan, Tyrklands forseti, hefur lagst gegn umsóknum Finnlands og Svíþjóðar. Önnur bandalagsríki búast þó við að Tyrkir láti af andstöðu sinni. Og hingað er kominn Albert Jónsson, sérfræðingur í alþjóðamálum. Nú, Albert, hvers vegna eru Tyrkir að setja sig upp á móti eingöngu Svía og Finna í NATO? Já, það hljóma kannski undarlega, það er vegna Kúrda. Og verkamannaflokkur Kúrda á hann líta tyrknir stjórnvöld sem hryðjuverkasamtök og saka Svía að hafa, við því hvernig hættu að horfa það, skotið skjólshúsi yfir menn sem tengjast náið þessum verkamannaflokki Kúrda og þar með hryðjuverkasamtökum að áliti Tyrkja. Þetta er vandinn. Og er eitthvað líkur til þessum skiptum skoðun? Væntingarnar eru almennt þær á sýnismanni að þeir muni skiptum skoðun. Það muni þurfa eitthvað að nutta í þeim að nú tala það og þeir kunni að þurfa að fá eitthvað fyrir sinn snúð en væntingarnar eru almennt þær að þeir muni nú ekki reyna að stöðva þetta en það væri það nú saga til næsta bæjar. En ef það verður að þessar eingöngu Finna og Svía í Atlantshafsbandalagi þá erum kúvendingu að ræða, er það ekki í varnar og öryggisstefnu þessara ríkja? Það sjálfsögðu, þau hafa haft formlega hulluðleysistefnu, Svíjar í 200 ár, Finnar frá síðari heimstyrjöld, lokum síðari heimstyrjöldar. En þetta er kúvendingin þó ekki vegna þess að undanförnum árum, sérstaklega eftir 2014 þegar að samskiptum versnuðu mikið milli Vesturlanda og Rússlands vegna Krímar og vegna Donbass í Úkraínu að þá hafa Finnar og Svíjar erkt mjög samstarfsitt við NATO, bæði NATO sem samtök og einstök bandalagsríki og það á hernaðarsviðinu og í æfingum og þjálfun og Finnar hafa nýlega ákveðið að kaupa næstum 70 bandalískar orrustuþotur, það bestu og nýjustu gerð. Þannig að þetta hefur verið að fara í þessa átt. En eftir innrásina þá var ákveðin kúvending sérstaklega í almenningsálitinu í þessum ríkjum. En svona rétt í lokin, hverju breytir þetta stöðu mála til þessi í Norður-Evrópu? Sko aðeins Svía og Finna að NATO mun efla bandalagið verulega, bæði hernaðalega og pólitískt. Og þá sérstaklega, auðvitað, á
í Norður-Evrópu og ekki gleyma því og á Eystrasaltssvæðinu sem bæði ríki eru þar og þar eru vinar þjóðir Íslendinga miklar sem eru Eystrasaltsríkin þetta mun auðvitað auka öryggi þeirra og þetta mun styrkja fælingarstefnu bandalagsins. Albert Jónsson, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar í myndarið. Og á 300 úkraínskir hermenn hafa verið fluttir úr Azovstal stálverinni í Mariupol inn á yfirráðasvæði rússneska hersins í Úkraínu. Stjórnvöld í Kiev segjast ætla að semja lausn þeirra. Eftir 82 daga umsátur og bardaga Mariupol og stálverið í útjari borgarinnar voru þessir hermenn flestir særðir og illa á sig komnir fluttir til tveggja bæja sem eru undir stjórn rússa eða liðsveita sem eru hliðhollar rússum. Varnarmálaráðuneyti Rússlands birti í dag þessa myndir sem ráðuneytið segir vera af hermennunum þegar þeir voru fluttir á brott. Rússar ráða nú yfir þessari hafnarborg við Svartahafið en Úkraínumenn segja að löng barátta borgina og stálverið hafi verið mikilvæg í stóra samhenginu. Завдяки обороні, яку здійснюють оборонці Маріуполя, було не допущено перекидання противником угрупувань. Це близько 20 тисяч особового складу. Противник не зміг їх перекинути на інші регіони і таким чином противнику не вдалося швидко захопити Запоріжжя. Противнику не вдалося створити умови для оточення об'єднаних сил. The Ukrainians have had a very clear strategy of making the Russians fight for the cities. They did that in the first part of the campaign in Sumy and Chernihiv and Kharkov and they basically said to the Russians, "Okay, come into the cities if you really want to fight." And Mariupol was one the Russians had to have because that's sort of a key one and Og þá það pólitíkinni hérna í Reykjavík, Þórdís Arnljótsdóttir. Já, það engar formlegar viðræður að hafnar að tala oddvitarnir eru svona að þreifa fyrir sér. Þú hefur verið að fylgjast með þessari refskák oddvitarna í Reykjavík, ekki satt? Já, ég veit ekki hvort það refskák. Hún þá allavega bak við tjöldin og vonandi eitthvað að gerast bak við tjöldin. En það sem við vitum í dag, af því það hefur verið hort mikið á Framsóknarflokkinn, að oddviti hans Einar Þorsteinsson, hann hefur lokið við að tala við alla oddvitaflokkan í Reykjavík, en áreindar eftir allavega síðast þegar ég vissi eftir að tala við oddvita sósialistaflokksins. En það eru ekki neinar formlegar viðræður farnar af stað? Nei. Og já, það engar formlegar viðræður og þetta flækir dálítið stöðuna því að nú þriggja flokka blokk búin að segja að hún ætla að vera samstiga, samfylkingin, Viðreisn og Píratar. Þau vilja fá Framsóknarflokkinn, væntanlega frekar en sósialista og þannig að þetta liggur ekki alveg fyrir. Nei, en nú Framsókn ótvíræður sigurvegari í borginni, þá ekki líklegast að þeir vilji vera í meiri hluta og jafnvel fá borgarstjórastólinn? Jú. Ég held það og þá verður kannski vandinn að ég meina allir vilja fá að hafa áhrif og vera í meiri hluta og kannski hefur þá Framsóknarflokkurinn svona þetta svona í hendi sér en svo er hann líka annað að þar situr einn á stóli oddviti vilja aðrir flokkar láta slíkt embætt af hendi og já treysta sig til þess að vinna með nýjum borgarstjóra. Þetta allskýrs fléttað en tíminn stuttur. Já. Það á bara ný borgarstjórn að taka við í júní. Þetta ekki eins og í alþingiskosningunum, þá alltaf svona langur tími og fólk bara hefur þolinmæði að bíður. En ég held svona kannski kjósendur við almenningur, við erum bara vön því í Reykjavík, allavega svona eins langt aftur og elstu menn muna að þurfa ekkert að bíða, þetta gerist bara svona 1, 2 og 3. Langar meiri hluta viðræður hafa sjaldan tíðkast í Reykjavík. Aðalástæðan svo að í 6 áratugi þurfti engar viðræður því sjálfstæðisflokkur var með hreinan meirihluta. Ef litið næst okkur í tíma þá hefur samfylkingin verið í meirihluta með öðrum flokkum eftir kosningar 2010, 2014 og 2018. Árið 2010 þegar besti flokkurinn náði 6 borgarfulltrúum byrjuðu meirihluta viðræður svo að segja strax. Árið 2014 tilkynntu formenn samfylkingarinnar og Bjartrar framtíðar strax eftir kosningar að þeir ætluðu að vera samstiga og ræða við Vinstri græn og Pírata. Samstarfið gekk eftir skammar viðræður. Eftir kosningar 2018 kom Viðreisn í meirihlutan í stað Bjartrar framtíðar. Meirihluta viðræður hófust strax vikuna og eftir kosningum og laukum viku síðar hálfu mánuð eftir kosningar. Róstu samt var á kjörtímabilinu 2006-10. Þá var sett met í meirihlutum en þeir urðu fjórir. Allir flokkar í borgarstjórn sátu einhver tíma í meirihluta. Framsóknarflokkurinn var bæði meiri hluta til vinstri og til hægri, þar á lengst í tæp 2 ár einn með sjálfstæðisflokknum.
Þetta er eina kjörtímabilið í borgarstjórn þar sem Framsókn hefur myndað meirihluta með Sjálfstæðisflokknum. Í 12 ára undan þessu róstu sama kjörtímabili var Reykjavíkurlistinn með hreinan meirihluta allan tíman og þá þurfti engar meirihluta viðræður. Framsóknarflokkurinn stóð að Reykjavíkurlistanum undir sama nafni allan tíman en hinir flokkarnir í Reykjavíkurlistanum má segja hafi endað sem Samfylking og Vinstri græn. Eins og áður sagði var Sjálfstæðisflokkurinn með hreinan meirihluta frá 1930 til 1994 ef frá talið kjörtímabili 1978 til 82. Það kjörtímabil var Framsóknarflokkurinn í meirihluta með forverum Samfylkingarinnar og Vinstri grænna, Alþýðuflokknum og Alþýðubandalaginu. Þessir flokkar lýstu því yfir strax eftir kosningar að þeir ætluðu að mynda meirihluta. Annars staðar á höfuðborgarsvæðinu eru formlegar meirihluta viðræður hafnar í Hafnarfirði og hefjast í vikunni í Mosfellsbæ. Óformlegar viðræður eru í Kópavogi. Meirihluti Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks hélt í Hafnarfirði en Framsókn bætti við sig fulltrúa á kostnað Sjálfstæðisflokks. Flokkarnir hófu formlegar meirihluta viðræður í dag og telja það skýrist á næstu dögum hvort samkomulag náist. Meirihluti Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna í Mosfellsbæ lifði ekki af kosningarnar á laugardag. Sjálfstæðisflokkurinn hefur í meirihluta frá 2002 en nú virðist ætla verða breyting á. Framsóknarflokkurinn fór úr engum fulltrúa í fjóra og hefur ákveðið ásamt þeim þremur flokkum sem voru í minnihluta á síðasta kjörtímabili, Samfylkingunni, Viðreisn og Vinum Mosfellsbæjar, að hefja formlegar meirihluta viðræður síðar í vikunni. Oddviti Framsóknarflokksins segir að þó svo að ekki sé þörf á að hafa alla þrjá flokkana með í meirihluta, hafi það verið niðurstaða flokksins eftir dálítla yfirlegu. Framsóknarflokkurinn í Kópavogi og Sjálfstæðisflokkur hafa átt í óformlegum viðræðum en flokkarnir héldu meirihluta í kosningum. Það skýrist á næstu dögum hvort flokkarnir hefja formlegar viðræður. Öfugt við sum önnur sveitarfélög þar sem Miðflokkurinn bauði fram vann hann stórsigur í Grindavík og þrefaldaði fylgi sitt. Oddvitinn þakkar það starfinu á síðasta kjörtímabili og góðum frambjóðendum. Miðflokkurinn reið ekki feitum hesti frá sveitarstjórnarkosningunum, tapaði bæjarfulltrúum víðast hvar, nema hér í Grindavík. Þar fór flokkurinn frá því að vera með einn bæjarfulltrúa yfir það að vera með þrjá og er núna stærsti flokkurinn í bænum. Miðflokkurinn hlaut 6 bæjarfulltrúa alls á landinu, þar af helmingin í Grindavík þar sem flokkurinn fekk 32,4% atkvæða. Sjálfstæðisflokkurinn fekk 24,8% og 2 bæjarfulltrúa. Framsóknarflokkurinn var með 20,2% og 1 bæjarfulltrúa og Rödd unga fólksins fekk 13,2% og 1 bæjarfulltrúa en Samfylkingin náði ekki inn manni og var með 9,3%. Oddviti Miðflokksins er ekki með einhlíta skýringu. Ekki aðra en þá að við erum auðvitað kannski bara helst dæmd af vinnubröðum okkar undanfarinna 4 ára og fólki hugnast greinilega hvað við höfum lagt áherslu á og þá kannski líka bara auðvitað fólkið á listanum hjá okkur. Það þarf líka sterkan leiðtoga til að leiða þetta inn í svona, að fá 3 menn inn, þannig að þetta sé ekki bara svolítið margir þættir. En kanntu þá skýring á því hvers vegna flokknum hefur gengið svona illa annars staðar? Nei, það hefur kannski bara, nei, ég hef ekki skýringar á því. Skortir leiðtoga þar eða gott fólk? Nei, ég vil nú ekki meina það, en það hefur kannski bara ekki náð einhvern veginn flugi eða aðrir flokkar kannski yfirtekið svolítið þar. Hallfríður segir uppbyggingamál vera helstu málin í bænum, ljúka þurfi byggingu félagsaðstöðu eldri borgara, en mikil áhersla hefur verið lögð á hana sem og uppbyggingu nýs hverfis og endurbætur á sundlauginni. Í ljósi úrslitana þar Miðflokkurinn aðeins stuðning eins bæjarfulltrúa til viðbótar til að mynda meirihluta. Ég það má orða þannig að það ekki séu svona komnar einhverjar, það eru komnar þreifingar af stað. Hún segist ekki geta sagt til hvenær þær þreifingar verða formlegum viðræðum. Hún nefnir enga sérstakan flokk sem óska samstarfsflokk en segir að hlusta verða rödd kjósenda. Bæjarstjórinn í Grindavík er ekki pólitískur heldur ráðinn í starfið. Við höfum tekið ákvörðun það að halda því að þetta bara til streitu eins og hefur verið undanfarin ár að hann er bara ópólitískur eða því sem næst hann er bara ráðinn. Davíð Helgason sem auðgæðist á leikja hugbúnaða gerð hefur stofnað fyrirtæki sem ætlað er aðstoða lítil fyrirtæki sem minna því að draga úr loftslagsáhrifum. Davíð segir að fyrirtæki ætli sér ekki að stunda grænþvott heldur leiti að smærri fyrirtækjum sem geti haft raunverulega áhrif. Höfustöðvar hins nýstofnaða fyrirtækis Transition Labs er í Lækjagötu í Reykjavík. Það ætlar að aðstoða fyrirtæki sem vinna að lausnum gegn loftslagsvandanum. Með sérhæfingu og afli og krafti og með því að tengja saman þá þætti sem að þarf til þess að láta svona verða veruleika.
Stofnandi fyrirtækisins er Davíð Helgason. Hann er einn ríkasti maður Íslands og komst í álnir þegar hann stofnaði hugbúnaði fyrirtæki Unity, en hugbúnaði nota margir leikjaframleiðendur í leiki sem ýmist er í símum, borðtölvum eða leikjatölvum. Davíð bendir á að loftslagsvandinn sé stærsti vandi mannkyns nú. Og eftir að hafa byggt upp hugbúnaði fyrirtæki í voðalega mörga ár, þá ákveði að þetta væri skemmtilegt og nauðsynlegt verkefni, þannig ég fór út í það og hefur verið að fjárfesta í sko sprotafyrirtækjum sem eru að vinna með tæknilausnir og á loftslagsvandamálinu og hérna og í svona því að við vorum að tala við fullt af fyrirtækjum, þá hérna komin í ós að það gæti verið að Ísland hefði eitthvað að leggja til mála þar og hérna og sumir þessara fyrirtækja höfðu áhuga á að koma til Íslands og byggja upp einhvern rekstur. Fyrsta fyrirtækið sem kemur í FAM Transition Labs heitir Running Tide. Það stefnir að umfangsmikli þangræktun lengst á hafi úti og binda þannig koltvísýringu að vinna gegn súrnun sjávar. Við hliðin að þessu er ég ennþá að fjárfesta þá í sprotafyrirtækjum út allan heim. Sko. Davíð segir að tugir munu starfa hjá Transition Labs og 100 sérfræði starfa verði til hjá fyrirtækjum sem það aðstóði. Og færst eitthvað uppgefið hvað eru miklir fjármunir í fyrirtækinu eða? Í bili bara frekar litlir. Þetta er rauninni bara sérþekking og hérna og að svona rauninni svona aðstoðar þjónusta. Þannig að við erum ekki þetta er ekki stórt svona fjárfestingabatterí. Sum fyrirtæki hafa verið sökuð grænþvott með því að láta þessi líta betur út í umhverfismálum en þau eru í raun. En verður það þannig hjá Transition Labs? Það er ekki þannig vegna þess að hérna að í þessu tilfelli það sem að sko minnst þetta Running Tide er að framleiða er sko alvöru extraction, alvöru hérna fjarlæging af koltvíðinni úr sjó og hérna og það er það fyrirtæki sem eru þegar að losa sem að vilja losa minna sem að losa minna með því að binda og hérna ég lít ekki á það sem grænþvott það er hérna fullt af grænþvott í heiminum og hérna og ég hef engan áhuga að taka þátt í það fyrir eitthvað ógeðslegt. Næstu vikurnar verður aðeins önnur flugbrautin á Reykjavíkurflugvelli í notkun meðan malbikuna framkvæmdi standa yfir. 20 ár eru frá því að síðast var skipt slitlag á vellinu. Þetta er síður en svo einföld framkvæmd. Þegar byrjað er að malbika þarf alltaf að ganga upp. Umferðarþunginn má ekki vera mikið til að tefja för 12 stóra flutningabíla sem koma með malbiki frá Hafnarfirði. Í gærkvöldi fluttu þeir 750 tonn. Þá var 15% af slitlaginu komum á völlinn. Alls fara 11.000 tonna malbiki á flugbrautirna tvær á 95.000 fermetra svæði. Það jafnast á við tvær kringlur en verslunarmiðstöðin Kringlan 50.000 fermetrar. Flugbrautirnar eru tæplega 3 kilometrar á lengd samtals. Þetta eru það bil 11.000 tonn sem að vera með endurnýja hérna malbiki. Þannig að þetta er gríðar mikið framkvæmd. Byrjað er á norður-suðurbrautinni en til að ljúka við að setja slitlag á báðar brautirnar þarf 20 þurfiðrisdaga en verklok eru á áætlu 9. júní. Framkvæmdir kostar rúman 0,5 milljarð króna. Og núna erum við að endurnýja 20 ára gamalt malbik. Síðast var það gert í ansi stórri framkvæmd 2001-2002 þegar Reykjavíkurflugvöllur var endurbyggður eins og þeir segja. Þannig að það er búið að endast síðan þá. En hvað með öryggið hér á vellinu? Minnkar það eitthvað við að því séð í þessum framkvæmdum? Alls ekki, þvert á móti. Þetta er búið að fara í gegnum öryggismat, áhættumat. Þegar umferðin er hvað mest eru 300 lendingar og jafnmargar brottfarir frá Reykjavíkurflugvelli. Vegna framkvæmdanna eru umferðin núna ekki mikil. Og eftir samtölum mínum við þjónustuveitendur að þá verður sumari gott. Þannig að við höfum von á mikilli traffíkinn í sumar. Flest fyrirtæki í ferðaþjónustu á Norðurlandi eru langt komin með að ráða til sér starfsfólk í sumar. Auknar launakröfur fylgja samkeppnum starfsfólk og víða er útlit fyrir meiri launakostnað en áður. Fullbókað er orðið á flestum helstu gististöðum á Norðurlandi. Eftir ládeyðu í ferðaþjónustu undanfarin 2 ár er mikil uppsveifla framundan. Henni hafa fylgt erfiðleika við að ráða starfsfólk og víða land er enn óráðið í fjölda starfa. En forsvarsmenn ferðaþjónustu á Norðurlandi bera sér nokkuð vel hvað þetta varðar. Staðan er þokkaleg. Það eru flestir að ná að manna. Þetta er að ganga betur heldur en í fyrra vegna þess að núna vissum við að það erði stórt sumar í sumar með góðum fyrirvara þannig að menn fóru að vinna í þessu strax upp úr áramótum. Meðan að í fyrra þá á þessum árstíma vissum við ekki neitt hvað væri framundan.
Þetta hefur þó ekki gengið þrautalaust fyrir sig. Það hefur þurft að leita meira að starfsfólki en oft áður og einnig er eins flókið að ná erlendum starfsmönnum aftur til landsins. Því eru einhver fyrirtæki enn að ráða í síðustu störfin. Það er svona ákveðin hreyfing í gangi ennþá. Starfsfólki er að ráða sig, það er síðan að færa sig aftur fyrir betri kjör. Það er síðan auðvitað bara ferðaþjónustan er síðan í samkeppni við aðrar greinar starfsfólk. Og í þeirri samkeppni hafa launakröfur aukist og hótelleigendur sem rætt var við í dag og þurfa að ráða nýtt fólk til starfa segjast sjá fram á hærri launagreiðslur en áður. Hæ. Erum við að horfa á mjög stórt sumar? Já, mjög stórt sumar. Við erum í rauninni bara að fara miða við 2019 sumarið fyrir COVID. Miða við bókanir hjá erlendu ferðaskrifstofum, miða við hótelbókanir á svæðinu. Þá gætu við tekið við miklu fleirum. Eftirspurnin er miklu meiri heldur en framboðið. Elísabet Englandsdrottning mætti á Paddington lestastöðuna í Lundunum í dag til að vígja nýjustu leiðina í jarðlestakerfi borgarinnar, túbunni eins og Bretar kalla það. Leiðin er nefnd eftir drottningunni Elizabeth Line og er meira en 100 km löng frá Reading og Heathrow flugvelli í vestri til Abbey Wood og Shenfield í austri. Koma drottningar á lestastöðina vakti nokkra athygli, en í upphafi stóð til að sonur hennar Játvarður prins myndi vígja leiðina í nafni móður sinnar. Elísabet drottning gat ekki verið viðstödd setningu breska þingsins í síðustu viku, en hún hefur glímt við skerta hreyfigetu að undanförnu. Og þá var það spurningin, Baldvin, hvað verður búið upp á í Kastljósi í kvöld? Já, það nú ýmislegt, Jóhanna, við ætlum að taka stöðun á jarðhræringum á Reykjanes eftir nýjustu skjálftahrinuna þar. Skoðum líka helstu tíðindi sveitarstjórnarkosningana á Austurlandi. Við sjáum hvernig gömul íslensk húsgögn öðluðust nýtt líf á skrifstofu ríkisáttasamjara og svo skoðum við nýjasta útilistaverkið í Reykjavík sem stendur við Hörpu. Það er sem sagt fjölbreytt Kastljós framundan. Takk kærlega fyrir það, Baldvin. Við ætlum þá að snúa okkur á veðrinu. Á morgun er útlit fyrir austlæga átt og nokkuð vætusamt veður einkum norðan og austanlands en skúra leiðingar síðist. Hiti 7 til 15 stig hlýjast í innsveitum vestan til. En það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson segir að þessu sinni. Úrslitaleikur meistaradeildar Evrópu í kvennaflokki verður sýndur á RÚV á laugardag. Sara Björk Gunnarsdóttir verður í eldlínunni þar með Lyon á móti Barcelona. Þeir bestu deildar slægir verða í 16 liða úrslitum bikarkeppni kvenna í fótbolta, dregið var í dag. Og kvennalandslið Íslands í ishokki byrjar vel í sinni deild á HM í ishokki. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Yfirgnæfandi meirihluti finnskra þingmanna greiddi atkvæði í dag með umsókn Finnlands um aðild að Atlantshafsbandalaginu. Bæði Finnland og Svíþjóð ætla að sækja formlega um aðild á morgun. Formlegar meirihluta viðræður á höfuðborgarsvæðinu eru að hefjast í Mosfellsbæ og Hafnarfirði. Óformlegar viðræður halda áfram í Reykjavík. Þreifingar eru komnir á stað í Grindavík, eina sveitarfélaginu þar sem Miðflokkurinn vann sigur. Einn ríkasti maður landsins hefur stofnað fyrirtæki sem ætlað er að aðstoða þau sem sett hafa fram lausnir á loftslagsvánni. Davíð Helgason segist ekki ætla stundan eitt grænþvott, heldur verði raunverulega lausna leitað. Flest öll fyrirtæki í ferðaþjónustu á Norðurlandi hafa nú lokið við að ráða starfsfólk fyrir sumarið. Þar eins og víðar land er orðið full bókað á flestum helstu gististöðum. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Nýjastu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is en næstu fréttatímar eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni. Come in, we used to get my number one.